Horas madihamu nama nami, dohot ina nami, nah hinahulungan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajupai ta masih di program sulu-sulu duhatam. Imana penatupan ila baga penginjilan jilefai manang sedang bertanauli tu Indonesia. Apa ni tahun tal manalu, naing patolahason hatani di bata tuhamu. Alani jumulu mahita martangiang. Mauliate ma diho ali debata nami debata jahuba. Sialai baga satikyo nali Tuhan diluas hodo pehami ubege hatami. Huboto hami jalahu aporsehami. Yang gua hatami hati goran, hati kosan jalagok huasom doi. Sudi hami na porsea jalan nama jalahu hatami taruli do sian pasu-pasum. Alanya le Tuhan pasahat mahatami asa hubegi hami jala hupiop hami di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Damandainang hatani debatana boi bigot tadi bagasan tikion ima sian rom 10 ayat sia sonom maridok disi. Ay malua maho molo di parahap topat pamangami Tuhan Yesus si. Huhut dia perseroham naung dipahehe debata ibana sian akka namate. Yang ko taringot Tuhan mamateni Yesus dia na tersilangi tung hauton situ tudoi dia kahalak naso olo persetu Yesus si. Alai tu hita olo persetu Yesus si hati gorat doi jala haluaun dihita. Ada dabe alani gugotta mangulahon akan adinggan. Manang alani berjuta mangulahon sudi patik ni simusai. Dang tarulahon hitai saluhutna holan mangasahon gugotta sabing. Alanido pola roje susitu pertibion mate ibadah di benar silang. Alay mangulu jala hehe muse ibana. Sudah hita na perserisi gabe dapat haluaun do dohot hati goran sian debata. Alanido nang ditangyang tay pemandok imatangyang hatopatai au persea di debata jahuba. Au percaya di Yesus Kristus. Au percaya di Todi Perbadia. Jadi marhiti ha persyauta gabe dapat haluaun hita siat debata. Na mangalehon asi dot holong nerohana tu hita di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Atong damang dainang asa mahape molo martangyang pehita unang holan di papangata. Alai molo tahati daku pei marhita pamangata ikomanian toktong hita di guk hapersiaun ima hapersiauta tu Yesus nang mate jalan nang hehe sian akka tonga-tonga ni namate holan humukupita. Ai rohaido persea asa hati goran pamanganido makatidakon asa tuhaluaon. Jadi melo persea hita jala tahati dakon madapat hati goran mahita dohot haluaun ima hanguluan saliling nililing na. Amen. Martangyang mahita. Mauliate madiho ali debata nami siala nong takas suboto hami. Sudi hape hami na persia tuho ima di hama matem di ha penar silang homolan mo kepami. Dohot di haheyommu sian tonga-tonga ni akan mate.
Sudi kami na persia tuho madapat hati goran do hanguluan saliling nililing na. Mulai ati madiho ale debata nami siala asi dohot holong miho mo kepami di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Mulai ati madihamu damang dainang siala nong sikop di bagi hamuna hatani Tuhan di bagasan sadarion. Sampai tunapasuk pahitamu se di minggu nanang ro. Tuhan Yesus Kristus ma masuk-masuk hita sa luhutna.